Gelap amat. Terang Bang, ntar kalau dikontrasin mah. Depannya, depannya. Aduh, ribet eh.